dan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa man lahu haqqun 'alaina man ahsana ilaina wa jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, khususan man hadhara fi hadzal majlis Masjid Baitul Iman Surya Regency wa man fi hawalaihi wa man ammarahu wa man tasaddaqa amwalahu fihi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ij'alna wa iyyahum wa ahlana wa ahlahum wa dzurriyyatana wa dzurriyyatahum min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an wa ahli taqwa wa ahlil hidayah wa ahlil istiqamah wa ahli husnil khatimah wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wasyarri wadh-dhairi wat-tughyani wadh-dhalalah innaka ala kulli syai'in qadir. Sallimna wa iyyahum min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa min nazaghati syaitonir rajim min fitnati hadhihi dunya fitnatil qabri wa adzabihi wa adzabil akhirah bijahi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Baitul Iman Surya Regency ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab hadis Riyadhus Shalihin, meneruskan babus sabri. Hadis yang ke-26 kemarin diceritakan dari sahabat Abdullah bin Abbas. Beliau bercerita ada seseorang yang bernama Uyainah bin Hisn. Uyainah bin Hisn. Uyainah bin Hisn ini masuk Islam tahun ke-8 Hijriyah ketika Fathil Mekah. Tapi sepeninggal Rasulullah dia ini murtad. Lalu ketika diperangi oleh sahabat Abu Bakar As-Siddiq yang melanjutkan Rasulullah menjadi khalifatur Rasul, diperangi, Uyainah bin Hisnin ini kemudian kembali masuk Islam lagi. Dia ini dikenal termasuk orang yang punya hati yang keras, kasar, sebab tinggalnya niku di pedalaman. Niki waliane wong Arab kali wong Indonesia. Orang Arab itu semakin dia itu jauh dari perkotaan, bahasanya itu Arab. Jadi ada dua, ada Arabi, ada Arabi. Niku beda. Arabi itu siapa saja yang dalam kesehariannya itu berbahasa Arab. Lebih khusus lagi sukunya juga suku Arab.
Siapa saja yang berbahasa Arab itu bisa disebut Arabi. Tapi kalau A'rabi itu orang Arab yang tinggal di pedalaman, di pegunungan-pegunungan, lereng-lereng wonten niku biasanya kehidupannya itu keras. Kalau bicara berteriak-teriak karena jarak rumah dengan rumah sangat berjauhan. Kebiasaan bicara keras sehingga ketika bertemu dengan Rasulullah, bertemu dengan sahabat-sahabat yang ada di Madinah, niku kadang perilakunya niku kasar, keras. Niku karakter A'rabi. Jadi A'rabi ada lagi Arabi. Nabi Muhammad niku Arabi, bukan A'rabi. Nabi Muhammad niku Arabi, bukan A'rabi. Kalau di Al-Quran A'rabi itu disifati tidak baik. Al-a'rabu asyaddu kufron wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ilaihim. Al-a'rabu, lah niki a'rab. A'rab itu bukan Arabi, tapi lebih khusus lagi, yaitu yang tinggal di pedalaman. Sama-sama berbahasa Arab, tapi yang dimaksud yang punya watak keras, kasar. Termasuk nih Uyainah bin Hisn niki kemarin diceritakan dia ini berkunjung ke keponakannya yang bernama Al-Hurru bin Qais. Al-Hurru bin Qais ini anak muda yang masuk dalam tim yang sering dikumpulkan oleh Umar bin Khattab. Umar bin Khattab itu punya jam'iyah kalau sekarang itu. Jadi jam'iyah itu dari dulu ada. Wong-wong mawon sing gak ngerti. Umar itu punya jam'iyah, punya kumpulan anak-anak muda minal kuhulah, au subbanan nanti di sini. Kumpulan anak muda dan remaja dan pemuda. Remaja itu 30 tahun ke bawah, pemuda itu 30 sampai 60. Kalau 60 ke atas niku wis manula. Syekh kalau bahasa Arab itu syabun kuhulun syaikhun. Syabun itu 30 tahun ke bawah. Kuhulun itu 60 ke bawah. Syaikhun itu 60 ke atas. Lah, Umar itu punya kumpulan anak-anak muda yang usia 60 ke bawah, 30 ke bawah dan kuhul 30 ke atas. Termasuk salah satunya Al-Hurru niki sering disuruh mengkhatamkan Al-Qur'an. Jadi khotmil Qur'an niki lho nggih. Kumpulan khotmil Qur'an itu Umar itu sering, termasuk niki Al-Hurru bin Qais ini tergabung dalam jam'iyahnya Umar, khusus para penghafal Al-Qur'an, orang-orang yang senang menghatamkan Al-Quran. Nanti Umar itu ketika khataman dia datang pasti. Umar, Abdullah bin Abbas niku sama. Abdullah bin Abbas itu malah menggaji orang khusus untuk mendata siapa-siapa yang punya kebiasaan khatam, lalu khatamnya kapan, nanti beritahu saya. Saya pasti akan hadir ke khataman ini. Sebab dalam riwayat Rasulullah itu ketika Al-Quran khatam lalu dibacakan doa itu ada 60.000 malaikat yang mengaminkan. Niku dalam sebuah riwayat hadis. Niku mulane Ibnu Abbas sampai mbelani bayari wong khusus.
Kamu aku gaji untuk mendata siapa-siapa yang punya kebiasaan khatam Quran dan khatamnya kapan. Nanti informasikan pada saya. Digaji kali Abdullah bin Abbas. Lah niki al-khurru niku wa kana minan nafar alladzi yudnihim Umaru radhiyallahu anhu. Termasuk orang yang punya kedekatan dengan Sayyidina Umar. Wa kanal qurra ashaba majlisi Umar radhiyallahu anhu niki. Wa kana lan ono sapa al-qurra'u para ahli pembaca Al-Qur'an iku ashaba majlisi Umar, menjadi sahabat majelisnya Umar. Bahasane ten mriki jam'iyahe Umar. Jadi Umar itu punya majelis, punya kumpulan orang-orang penghafal dan pembaca Al-Quran yang rutin khatam. Rutin khatam. Paling minim itu seminggu sekali khatamnya, 6 hari. 6 hari khatam. Biasanya Kemis Kemis pagi. Kemis pagi niku khatam karena Kemis itu hari diangkatnya amal. Fihi turfa'ul a'mal, kata baginda Nabi. Wa uhibbu ayyurfa'a amali wa ana shaim. Itu alasannya kenapa Nabi Muhammad hari Kamis itu berpuasa. Karena Kamis itu waktunya amal dilaporkan kepada Allah. Dan aku senang ketika amalku dilaporkan Allah, aku dalam keadaan berpuasa. Lalu para sahabat ketika itu dibarengno pisan, Kemis niku yo poso, yo khatam Quran. Biasanya khatamnya itu tiap Kamis pagi. Nanti dibaca ulang malam Jumat ngenten iki, mulai lagi dari Alif Lam Mim. Al-Fatihah Alif Lam Mim. Nah niki termasuk Khur bin Qais ini ashaba majlisi Umar, anggota majelis Al-Qur'annya Umar, anggota jam'iyahe Umar sing khusus Quran. Wa musyawaratihi, lan anggota musyawarah Umar. Sering ahli-ahli Al-Qur'an itu ditanya oleh Umar, termasuk yang meriwayatkan hadis niki mulane ngerti, yaitu Abdullah bin Abbas niki yang kemarin sempat diceritakan menjadi penasehatnya Sayyidina Umar terkait penafsiran-penafsiran Al-Qur'an. Kuhulan kanu ausubanan, padha uga umur kuhul itu 30 sampai 60. Ausubanan utawa pemuda, sub remaja niku 30 ke bawah. Faqala nuli, ternyata Uyainah ini ada perlu dengan Sayyidina Umar. Dia niki kepingin protes ngandene. Dia yang tinggal di pedesaan, di pedalaman, di lereng-lereng gunung itu merasa kurang mendapatkan perhatian, kurang mendapatkan keadilan dari Sayyidina Umar. Perasaane dheke. Apalagi dia punya watak yang kurang duwe tata krama niku, karena A'rab tadi itu asaddu kufron wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ilaihim. Orang Arab pedalaman itu asaddu kufron, kalau menolak itu keras. Nggih, wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ilaihim. Hampir saja mereka itu banyak tidak mengerti ayat-ayat yang diturunkan kepada mereka. Karena mereka jarang ke Madinah, jarang ketemu Kanjeng Nabi, tinggalnya jauh di lereng-lereng pegunungan. Paling teko-teko niku nek Idul Fitri, Idul Adha. Jumat mawon tidak, karena jauh dari Madinah, itu jauh. Di pedalaman-pedalaman itu Jumatan mawon mboten. Bukan termasuk area Madinah maksudnya, di luar kota Madinah yang jauh-jauh tinggal di pedalaman-pedalaman. Sehingga hampir tidak mengerti aturan.
Syariat iki mudun ayat, Kanjeng Nabi mulangi akhlak niku banyak terlewatkan karena mereka jauh dari Rasulullah. Islam tapi kemudian kembali ke kampung halamannya di pedalaman. Nah, termasuk kejadian kali Umar niki. Uyainah niki marani ponakane cidek kali Umar tinggal di Madinah. Faqala nuli ngendika sapa Uyainah bin Khisnin tadi itu libni akhihi marang ponakane putra lanang dulure nggih putra dulur lanange Uyainah yaitu keponakannya yang bernama Al-Khurru bin Qais tadi. Ya bena akhihi anake dulurku ponakanku maksudnya laka wajhun inda hadzal amiri laka iku kedue sira wajhun utawi kedekatan. Nggih. Kamu punya kedekatan. Punya kedudukan aejahun. Inda hadzal amiri ing dalem sandinge ikilah pemimpin amir. Nggih. Fastadzin mongko njaluka izin sira li gawe aku alaihi ing atase Umar bin Khattab hadzal amir. Tolong poo aku iki perantarakno isok sowan ketemu kepada Amirul Mukminin Umar bin Khattab. Sebutan Amirul Mukminin itu yang menggagas pertama kali Umar bin Khattab. Kalau Abu Bakar niku Khalifatur Rasul. Aku iki cuma ganteni ae Kanjeng Nabi. Aku iki cuma ganteni. Khalifah niku kan maknanya kholafa. Kholafa itu mengganti. Khalifah itu orang yang mengganti. Kalau kita ndak paham khalifah itu maknanya rojo, presiden, boten. Khalifah itu orang yang mengganti secara bahasa niku. Abu Bakar itu menyebut dirinya mengganti Rasulullah di dalam mengurusi kebutuhan umat niki, pelayan umat niki. Aku cuma nerus notok, aku ganteni Rasulullah. Mboten ganteni sebagai nabi, sebagai rasul, ganteni sebagai pelayan umat. Sayyidul qaumi khadimuhum. Pemimpin umat itu adalah pelayannya. Mulane jenengan nek didadekno pemimpin niku mentale niku kudu mental pelayan. Dadi ketua nopo, dadi pengurus nopo niku nek cara ilmune Kanjeng Nabi kita sudah mempersiapkan diri kita ini sebagai mental pelayan. Soalnya biasanya di kongkon-kongkon kan dijaluki tolong iki tolong po iki. Lho wong-wong iki gak ngerti urusanku dhewe ya akeh ta. Wonten niku kita harus sudah mempersiapkan diri bermental pelayan. Khadimuhum sayyidul qaumi khadimuhum niku Kanjeng Nabi. Supaya kita niki gak gampang napa nggih tersinggung. Nggih. Nek ana perkara wae aku diceluk. Nek wayahe susah mara nang aku. Nek wayahe seneng gak mara. Nah niku pancen pelayan niku nek dibutuhno tok. Nek gak dibutuhno nggih gak dipanggil. Nah, kita niki wis siap kudu mempersiapkan diri bermental pelayan. Niku Abu Bakar ngarani awake Khalifatur Rasul, Umar mboten. Soale engko nek diterusno Khalifatul Khalifah, penggantine khalifah. Umar Abu Bakar niku khalifah, Umar Khalifatul Khalifah. Engko Utsman Khalifatu Khalifatil Khalifah. Kedawan. Akhirnya Umar niki nggawe istilah baru. Umar niki banyak mencetuskan hal-hal yang baru di dalam Islam niku. Nggih. Tahun Hijriah niku idene Umar. Zaman Abu Bakar mboten enten Hijriah, tahun baru Hijriah, tahun ke-1, tahun kedua mboten enten. Umar niku pencetus. Mulaine tahun ke-17. Baru enten perhitungan tahun Hijriah niku 17 tahun setelah Kanjeng Nabi hijrah. Jadi Umar menjadi khalifah pinten? Abu Bakar niku sampai tahun 13. Berarti 4 tahun setelah Umar menjadi khalifah niku baru ada ketentuan tahun Hijriah.
Umar taraweh berjamaah 30 hari full niku nggih Umar. Zaman Abu Bakar mboten enten. Napa malih zaman Kanjeng Nabi. Gawe kantor pos niku Umar. Banyak sekali Umar niku nggih. Mulane Khulafaur Rasyidin niku buku-buku atau kitab-kitab biografi itu ketika membicarakan Umar pasti panjang. Nggih, kitab niku nek bahas Abu Bakar, separone Umar. Nggih. Ketika membahas Utsman lebih kecil lagi. Padahal Utsman niki sing paling panjang menjadi khalifah 12 tahun, Umar 10 tahun, Abu Bakar 2 tahun. Nah, Umar niku julukan Amirul Mukminin pertama. Aku jalukno izin sowan po nangone Umar Amirul Mukminin, sampean kan punya kedudukan dekat termasuk anggota Jam'iyah Qurra khataman Qur'ane Umar. Biasa dijaluk musyawarah Umar. Akhirnya fasta'dzana. Mongko njaluk izin sapa ponakane niki wau Al-Khurru bin Qais niki, fa'adzana lahu Umaru, mongko ngizini lahu marang pamane niku wau Uyainah niku wau sapa Umaru, Umar ya wis kongkon melbu. Falamma dakhala sowan nang daleme Umar, di rumahnya Umar. Umar niku nggih omahe sangat sederhana, wong Umar niku niru Kanjeng Nabi. Nggih. Jadi Kanjeng Nabi niku duwe Khulafaur Rasyidin itu yang 2 mertua, yang 2 niki menantu. Abu Bakar, Umar niki mertua, Utsman, Ali niki menantu. Abu Bakar kaya, Umar miskin. Utsman kaya, Ali miskin. Ali niku sampai dijuluki Kanjeng Nabi Abu Turab. Bapake lemah. Polahe nek turu nduk lemah. Saking gak duwene. Nggih. Sayyidina Ali sugih niku nggih sak badane Sayyidah Fatimah sedo. 6 bulan setelah Rasulullah wafat, Sayyidah Fatimah sedo lah niku baru Sayyidina Ali niku bojone kathah, tambah sugih niku nggih sak badane Sayyidah Fatimah. Selama ada Sayyidah Fatimah niku Sayyidina Ali miskin. Sampai Sayyidah Fatimah niku njaluk nang Kanjeng Nabi pembantu, polahe pekerjaane repot, gak duwe pembantu, anake cilik-cilik kathah. Nggih, Zainab, Muhsin, Hasan, Husain, Ummi Kulsum, anak-anake Fatimah. Kali Kanjeng Nabi malah dikai wiritan subhanallah ping 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 sing jenengan waca mantun salat niku. Niku wiritan sing diparingno Kanjeng Nabi kepada Fatimah waktu njaluk pembantu. Umar niki miskin. Jadi mara tuwa miskin duwe, menantu miskin duwe. Mara tuwa sugih duwe, menantu sugih duwe Kanjeng Nabi niku. Dan 4-4-nya niki orang istimewa. Artinya kaya miskin itu tidak menjadi penghalang orang untuk dekat kepada Allah. Mboten nek sugih iku tambah ado, utawa nek miskin iku tambah ado, atau sebaliknya nek sugih niku tambah cidek, nek miskin tambah cidek, ndak. Semuanya bisa digunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Diizini kali Umar. Falamma dakhala mongko semangsane manjing masuk sapa Uyainah niki, pamane niki. Kola langsung gak adik basa-basi Pak. Nggih, wong pancen Arab. Nggih. Uyainah niki Arab. Minal ladzina minal muallafati qulubuhum wa minal a'rabil jafah. Termasuk orang yang hatinya itu selalu dilemah lembuti, cek mboten gawe rusuh. Nggih. Terus termasuk orang yang punya watak keras, jafah. Begitu diizini melbu niku langsung ya benal Khattab. Putrane Khattab. Fa wallahi demi Allah, ma tu'tinal jazla wala tahkumu fina bil adli. Dilabrak Sayyidina Umar niki. Wong wis njaluk izin melbu niku langsung ngomong gak enak.
Umar padahal niki. Cek kendele wong niki nggih karo Umar niki. Setan mawon minggir karo Umar niku. Tapi Umar kalahe kali bojone. Setan kalah kali Umar. Terus Kanjeng Nabi niku ngoten. Umar iki umpama liwat gang, terus setan niku jange liwat kono, setan niku milih liwat gang liyane. Daripada ketemu Umar, nggih. Kanjeng Nabi pernah suatu ketika mau masuk ke dalam masjid, papakan kali setan melayu teko masjid. Ditakoni Kanjeng Nabi, "Lapo melayu?" Jange nggodha wong salat niku lho Kanjeng Nabi, dadak enten tiyang tilem, wedi kula karo wong turu niku. Niku dasare Kanjeng Nabi ndhawuhna ngonten wau. Umar iki nek liwat gang papakan karo setan, setan niku milih dalan liya. Karena Kanjeng Nabi pernah nemoni dhewe, setan niku melayu teko masjid metu. Ditakoni Kanjeng Nabi, "Lapo melayu?" Jange nggodha tiang salat niku dadak ana wong turu ten pojokan niku. Kula mboten sida. Lho. Kok malah wedi karo wong turu? Gak wedi karo wong salat. Didelok kali Kanjeng Nabi ditingali sing turu iki sapa? Ternyata sing turu niku Umar. Oh, Umar iki turu ae diwedeni setan nggih. Tapi Umar kali bojone kalah nggih, ngalah lah, mboten kalah, ngalah. Umar niku kali bojone diomeli napa mawon meneng nggih. Niki langsung dilabrak. Ya benal Khattab fa wallahi demi Allah ma tu'tina ora paring sira ing kita al jazla ing pemberian kang akeh. Sampeyan niku gak tau ngekeki sampeyan niku cara mriki kasaran. Wala tahkumulan ora ngukumi sira fina ing dalem kita bil adli kelawan adil. Kamu kalau menghukum tidak adil kepada kami. Kirangan niki duwe kasus apa karo Umar niki kok moro-moro muni ngonten gak enak. Gak cerita sebabe apa moro-moro langsung main vonis, main tuduh mawon di hadapan orangnya lagi. Kamu ndak pernah memberi saya banyak. Kamu kalau memberi kamu kalau menghukum tidak adil kepada kami. Faghadiba Umar langsung Pak, wong Umar niku memang punya jiwa-jiwa preman ket enom niku nggih. Jagoane kafir, jagoane kures Umar niku. Liyane hijrah niku singiden Umar niku terang-terangan di siang hari dari Mekah ke Madinah niku. Pedangnya dicekel ngenten niki. Sapa sing kepingin bojone rondo, sapa sing kepingin anake yatim, cegaten aku. Umar niku ngoten. Hijrah niku terang-terangan. Bojomu kepingin rondo, cegaten. Anakmu kepingin yatim, cegaten. Umar niku. Pancen jagoan. Mulane Kanjeng Nabi niku dulu pernah berdoa, ya Allah kuatkan Islam niki dengan Umar ini, dua Umar. Sing dimaksud dua Umar niku Umar bin Khattab kali sinten niku Amr bin Hisam niku alias Abu Jahal niku. Tapi niku podo jagoane, podo algojone lah, podo jawarae niku, podo pendekare niku. Mulane mentang-mentang Abu Jahal niku kali Kanjeng Nabi dolime kuwendel, Kanjeng Nabi salat dibuangi tanah, dibuangi kotoran niku pancen jagoan Abu Jahal niku. Lah niku ketika Umar belum masuk Islam, tapi Umar masuk Islam, tapi Abu Jahal pun wafat nggih, pun mati pisan. Perang Badar niku meninggal. Mboten wani Abu Jahal niku. Umar yang sedemikian itu dadak diomongi gak enak. Faghadiba Umar. Langsung ghadab marah sapa Umar radhiyallahu taala anhu hatta hamma hingga nejo sapa Umar ayyuki ing yen to banting. Nggih, ditibakno, dibanting jange kare Umar. Bihi kelawan Uyainah niki. Jange dibanting kali Umar niki. Faqala lahul khur, delok pamane mau diapa-apakan kali Umar, delok Umar niki pancen pamane ya kurang ajar. Wis dijaluk, wis ditulungi sok ketemu Sayyidina Umar kok koyok ngono, kaget ponakane niki nggih. Akhire ponakane niki sing melerai. Faqala nuli ngendika lahu marang Sayyidina Umar sapa al-Khurru Khur bin Qais ponakane Uyainah niki.
Ya Amirul Mukminin, pemimpine wong iman. Padahal wong iman niku sifate wong iman niku wal kadhiminal ghaidha wal afina anin nas. Mulane disebut sebutan sing dibuat sendiri oleh Umar, yang itu mengisyaratkan supaya Umar itu lebih menata dirinya sebagai orang yang betul-betul beriman. Kalau yang dipimpin itu orang-orang beriman dan Umar mengatakan Amirul Mukminin, pemimpinnya wong iman, berarti Umar harus selalu mengkondisikan dirinya itu sebagai orang yang paling iman lah. Soalnya Amirul Mukminin. Maka ini disebut niki pintere Al-Khur nggih. Al-Khur niki pinter. Mulane didadekno penasehate Umar niki wau sering dijak musyawarah terkait Al-Qur'an bersama Abdullah bin Abbas itu. Innallaha ta'ala sak temene Gusti Allah taala, wahai Amirul Mukminin, sesungguhnya Allah taala iku qala dawuh Allah linabihi. Niki disebut mboten qala Allah taala tok, tapi disebut namae Kanjeng Nabi linabihi marang nabine Allah, yaitu Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki supaya Umar, oh iki teladanku iki, uswah hasanahku iki, Rasul panutanku iki, Nabi Muhammad. Ketika disebut sesungguhnya Allah berfirman kepada nabinya, Umar niki langsung ngerungokno. Sallallahu alaihi wasallam, dawe Allah, khudil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin. Khud surat Al-A'raf. Surat Al-A'raf. Khudil afwa, khud ngalapo sira, ambillah al-afwa ing memberi maaf. Kamu pilih opsi memberi maaf dibandingkan membalaskan, meluapkan emosi. Meskipun tidak bersalah dan mampu membalas. Gak salah, mampu membalas, tapi lebih memilih untuk memaafkan. Niku Kanjeng Nabi sering dielingno Allah ngonten niku. Wis sepurone Muhammad khudil afwa. Walaupun Kanjeng Nabi bener cara ngukum ngonten mampu. Contohnya waktu Fathil Mekah niku. Fathil Mekah niku Kanjeng Nabi membawa kekuatan 10.000 pasukan dari Madinah. Kota Mekah bisa ditaklukkan tanpa perlawanan yang berarti. Dan di dalam kota Mekah itu dulu orang-orang yang super kejam kali Kanjeng Nabi dan para sahabat sampai lari ke Madinah. Tapi ketika berhasil menaklukkan Mekah, Kanjeng Nabi tidak menghukum sama sekali penduduk Mekah karena diingatkan khudil afwani. Terus Kanjeng Nabi antumut tulaqo, kalian semua orang-orang yang bebas. Terserah wis, aku gak ngukum. Niku khudil afwa. Lah Umar dielingno kali ponakane Uyainah niki. Allah berfirman, Sayyidina Umar Amirul Mukminin kepada nabinya, khudil afwa, maafkanlah. Wa'mur bil urfi, wa'mur lan merentahno sira bil urfi kelawan kebagusan. Senantiasa berbuatlah kebaikan saja. Jangan keburukan dibalas dengan keburukan, tapi keburukan dibalas dengan kebaikan. Wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin, tinggalkan wa'rid lan mingo sira, berpalinglah kamu anil jahilin saking pira-pira wong kang bodho. Aja cidhek-cidhek karo wong bodho. Wong bodho ngoten niku, gak ro tata krama, gak ro panggonan, gak ro adab, gak ro akhlak, gak ngerti unggah-ungguh, gak ngerti sopan santun, sak karepe dhewe. Niku wong bodho. Sing dimaksud wong bodho tiyang sing kaya Uyainah niki. Wa inna hadza minal jahilin. Ponakane niki nggih kendel ngarani pamane niki wa inna hadza minal jahilin. Iki pamanku iki termasuk minal jahilin, wong gak ngerti. Jarang ketemu ngaji, jarang ketemu keterangane Rasul, gak tahu krungu ayat-ayat Quran. Iki minal jahilin. Wis gak usah dianggap, gak usah direken. Wa a'rid anil jahilin. Akhirnya wallahi ma jawazaha Umaru khina talaha. Wallahi demi Allah, terus Ibnu Abbas sing menyaksikan peristiwa itu,
berada di lokasi itu waktu niku nggih. Enten koyok semaan Quran ngonten niku Ibnu Abbas kali Al-Khur bin Qais niki. Wallahi demi Allah ma jawazaha ora ngeliwati ing Umar sapa ma jawazaha ora ngeliwati ing ayat niki durung entek diwaca sapa Umar khina talaha nalikane maca sapa Khur bin Qais ing ayat wa kana lan ana sapa Umar iku waqafan wong kang akeh kandhek orang yang banyak pertimbangan banyak selalu memperhatikan nopo-nopo niku nek Quran muni Umar niku langsung ya wis aku kalah, aku keliru, aku salah, sing bener iki. Polahe cocok karo Quran. Umar niku begitu lembut ketika sudah ada Al-Quran. Nek jenengan eling kisah masuk Islame Umar dulu ketika adiknya Fatimah dengan suaminya Zaid sedang membaca Al-Quran waktu niku surat Toha. Umar niku masuk Islami tersentuh karena mendengar ayat niku. Jadi Umar niku pancen seneng mulane duwe kumpulan majelis Quran, khatmil Quran sing digagas Umar untuk internal Umar sendiri. Termasuk niki Umar itu sangat perhatian dengan Al-Quran. Begitu dibacakan ayat niki Umar langsung taslim iso nerimo. Kata Pak kisah-kisah koyok ngenten niki Umar dengan Al-Quran itu sangat banyak. Umar iku terus Abdullah bin Abbas waqafan. Niki segot mubalaghah dari waqifun waqafun. Wahibun wahhabun. Ghafirun ghaffarun niki. Waqafan niki segot mubalaghah. Fa'alan, fattah, wahhab, razzaq niki wazan mubalaghah. Menunjukkan makna yang super. Lah Umar niku super memperhatikan inda kitabillahi ing dalam sandinge kitabe Allah taala. Rawahu ngriwayatake ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Hadis niki masyhur nggih, cerita niki masyhur. Polahe Imam Bukhari sering didengar. Umar itu juga pernah niki terkait Al-Quran gawe undang-undang perempuan itu kalau bikin mahar ndak boleh tinggi-tinggi. Perempuan itu kalau bikin mahar ndak boleh tinggi-tinggi. Wong Arab niku terkenal nek gawe mahar niku dukur-dukuran. Karena mereka menganggap mahar itu sebagai pengganti niki membiayai anak dari bayi sampai digawa wong lanang niki. Enake tak ingoni cilik sampai gede dipek wong liya melok keluargane, aku sing cilik bagian ngeramut tok. Niku prinsipe wong Arab biyen ngoten. Sehingga mahar itu setinggi-tingginya sehingga didelok kelase. Nek biaya yang dikeluarkan untuk kebutuhan anak sehari-hari karena memang kelase wong sugih, mahare tambah hebat. Lah Umar niku ingin niku dihilangkan. Gawe standar minim Umar niku. Standar maksimal, standar minimal. Hampir saja mau bikin pengumuman seperti itu. Wong-wong niku wis dikumpulno. Sing bantah sinten? Sing bantah niku nenek-nenek. Nggih. Wa ataitum napa niku? Kintoron niku lho nggih. Kintor niku lho. Kintor niku harta yang banyak. Di ayat yang lain waqad afdha ba'dukum ala ba'd. Nggih. Wa ataitumuhunna kintoron niku lho, enten kintoron niku lho jenengan padosi. Niku cerita mahar niku. Lah niku nenek-nenek niki menghadirkan ayat niku. Umar, Gusti Allah lho nyebutno kalian membayarkan kepada istri kalian harta yang banyak. Kintoron niku harta yang sangat banyak. Kok sampean membatasi? Kanjeng Nabi biyen yo gak membatasi. Akhirnya Umar niki begitu disebut ayat niki waqafan inda kitabillahi taala niki kula cerita dawuhe Abdullah bin Abbas bahwa Umar itu memang orang yang paling memperhatikan terhadap ayat-ayat Al-Qur'an ini. Umar langsung bener iki, nenek iki bener wis gak sido, aku gak batasi. Langsung dibatalno, Pak.
Waktu Kanjeng Nabi wafat, Umar niki sing paling gak terima. Sapa ngomong Muhammad mati? Sapa ngomong Muhammad mati? Kene, maju kene, penggale kene. Saking cintai Umar. Tapi begitu Abu Bakar membacakan ayat, nggih. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa immata au qutilang qalabtum ala aqabikum. Muhammad iku cuma rasul. Rasul-rasul sadurunge ya meninggal. Apa nek Muhammad iki meninggal utawa terbunuh dalam peperangan, kalian akan murtad kembali seperti dulu. Umar langsung pedangnya didekek. Aku koyo gak tahu krungu ayat iku. Umar niku waqafan inda kitabillahi ta'ala. Al-Fatihah.